Хальмгин Толһач Бату Хасиков Элст балһсна администрацин һардач Шафран Тепшиновла хамдан Клыковин нертә уульнцд болн Анацкин нертә проспектд келн улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» төсвәр кегдҗәх ясврин көдлмшиг шалһв. Клыковин нертә уульнц Элстин һол уульнцин негнь болҗана. Энд Бурхн Багшин алтн сүм бәәнә. Көлгн болн йовһн улс йовдг хаалһс шинрүллһ күләҗәнә гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Өдгә цагт объектин паспорт белн, цаг зуурин хаалһин темдгс углгдв. Өдгә цагт хуучн бордюрин чолу суһлҗ шин тәвгдҗәнә. Көлгнә зогсал икдүлгдҗәнә. Һол көдлмш сән кевәр кегдв. Ода чидлән хураҗ объектиг цаглань эдлврт орулх кергтә гиҗ Хасиков немв. Анацкин проспектәр цаг зуурин хаалһин темдгүд бас углгдв. Хаалһин хаҗудк чолус тәвгдв. Асфальт-бетон хольврар хаалһ тенилгдҗәнә. Тротуар ясгдҗана. Паспортын объект бас белн бәәнә. Эн һазрт ноһан урһмл тәрлһнә кергт балһсн онц оньг тусхах даалһвр өгв. Эн җил таңһчд 130 дууна хаалһ 22 объектәр некврлә ирлцүлҗ ясгдхмн. Энүнәс 44-нь объектәр Әрәсән Федерацин опорн сетьд орна. Дәкәд болхла һурвн тахтын капитальн ясвр кегдхмн. Көдлмшин йовудыг Хальмгин тосхлтын министерств бүрткҗәнә. Хаалһс Хальмгин инфраструктурин ик чинртә гисн кергин негнь болҗана. Келн улсин төсвс җирһлд тохрулһна керг зураһар давҗана. Кех көдлмш дала гиҗ Хасиков темдглв. Хальмгин Толһач түрүн Хальмгин эрүл-мендин ул бүрдәсн эмчин Семен Залкиндин нертә сурһулин производственн комплекс секлһнә керг-үүлдврт орлцв. Семен Рафаилович насн туршартан мана келн улсин эрүл-менд харлҗ йовсмн. Тиигәд эн сурһулин комплекст эн күүнә нер зүүсн йовдл өөдән чинртә керг гиҗ региона толһач келв. Таңһчин больницин ул деер бүрдсн сурһулин производственн комплекст эмчин колледжин болн эн җил Хальмг ик сурһулин ул деер секгдҗәх эмчин факультетин оютнр дамшлт авхмн. Энд оютнр асептик, антисептикин медрл авч, ямаран нег шав боох, шишлң муляж олзлҗ эмнлһ дасхмн. Энүнд робот-симулятор дөң болхмн. Дәкәд болхла оютнр эмчин документла көдлдг дамшлт бас авхмн. Ик сурһуль болн эрүл-менд харлһна учреждения хамцу көдлмш отраслин делгрлтд, эврә эрдмчнр белдхд болн тасл уга сурһуль даслһнд ик нөкд күргхмн. Оютнрт болн эднә багшнрт күцәмҗ дурдҗанав гиҗ Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла Хальмгин Толһач 60 җилин өөнлә Жемчуевин нертә таңһчин больницин көдләчнрин әңгин һардач Зинаида Эрдниеваг йөрәв. Тана дамшлт болн медрл эн учреждения делгрлтд болн цецгәрлтд нилчән күргх гиҗ таңһчин һардач немв. Бату Хасиков Намто Очировин нертә Элстин 8-гч тойгта школд одв. Энд «Эрдм-сурһуль» келн улсин төсвәр капитальн ясвр давулгдҗана. Көдлмш сәәнәр давҗана. Школын директор Кермен Лиджиева давҗах кергиг шалһҗана. Тосхачнр болн школын һардвр хамцу керг давулҗах сән йовдл гиҗ Бату Хасиков темдглв. Объектин һол корпуст цуцлһна көдлмш төгсв. Ода негдгч болн хойрдгч давхрмудт электр күчнә суңһуг орулгдҗана. Дәкәд болхла ода һазак көдлмш, дотр болн пол углһна көдлмш кегдҗәнә. Әрәсән эрдм-сурһулин чинр өөдлүллһн болн күн болһнд сурһуль сурхиг амр келһн «Единая Россия» партин олна зуран һол керг. Орн-нутгин цуг школмудар бичкдүдин билг-оюни седкл делгрүллһнә болн эднә цогц-махмуд батруллһна төлә сән таал тогтагдх зөвтә. Эн җил «Эрдм-сурһуль» төсвәр цуг таңһчар 17, ирх җил 18 школмуд ясгдхмн. Һардвр болн кергт орлцҗах улс цаглань болн сән чинртәһәр давҗах көдлмшиг бүрткх зөвтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Дорд үзгин эд-тавр мана орн-нутгт хулдгдган уурсн хөөн кесг Әрәсән арһлачнр эднә эзлҗәсн ормд һарчана. Хальмгт көдлдг һанцхн һуйрин завод һарһҗах эдл-уушин аһу икдүлҗ, шин хулд кех һазр олҗана. Тәрә хуралһна көдлмш экләд уга болвчн һуйр кедг предприятьд көдлмш дала. Ода завод өдр болһн 100 тонн буудя эд-бод кенә. Урһц хурадг кемлә өдрт 1000 тонн орна. Ик ацата машидиг түрүн лаборантнр тосна. Эдн орҗах буудян чинриг шалһҗ, иргчинь заах зөвтә. Энд һарһҗах эдл-уушин чинр чаңһ бүрткгднә. 2 час болһн кегдҗәх һуйрин шинҗллт кегднә. Элстин һуйрин завод 2009-гч җил 60-гч җил тосхгдсн предприятин ул деер көдлмшән эклсмн. Теегт элеватор болн заводын зүркн гиҗ тоолгдҗах терм ясгдсн билә. Таңһчд иим предприять секгдсн йовдл фермермүдт ик дөң болв. Ах инженерин келсәр, предприять оборудовань шинрүлҗ, кеҗәх эдл-уушин аһу икдүлҗ, цаг дахҗ йовна. Эн өдр нег өдр сөөһин эргцд завод 110-120 тонн һуйр кенә. Кесн эдл-ууш хурадг ормд удан кевтхш. Элстин өөдән чинртә һуйриг ЮФО-н регионмуд, Әрәсән дунд әңг авна. Элстд кегдсн һуйриг бәәрн әмтн бас таасҗ, икәр хулдҗ авна. Һуйрин завод әмтиг түрүнд керглдг эдл-уушар тетксн деерән таңһчин хазнур алв өгнә. Энд 50 һар күн көдлҗәнә. Бәәрн тәрәчнр эврә урһцан сән үнәр таңһчас хоолд зөөл уга орулҗ өгч чадҗана. Экономикин халхар болҗах даралт предприятьд харшан күргсн уга. Завод һарһҗах эдл-уушин аһуг кесг холванд икдүлхәр бәәнә. Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин көдлмшин баг региона эрүл-менд харлһна эклц девсңг шинрүллһнә зураһар эмчин объектс тосхлһна бәәдл бүрткв. Министрин дарук Мария Нахаева болн ведомствин өлмәд ордг эмчин учрежденьсин элчнр Приютна района Песчаный поселкд тосхгдҗах эмчин офис болн Нарын поселкст тосхгдҗах фельдшерск-акушерск пунктсин тосхлтын көдлмш бүрткв. Тосхлтын көдлмш төгсч йовна. Дотр көдлмш чилсн хөөн эмчин оборудовань болн офисн мебелин углһна көдлмш эклхмн. Ут тоодан эн җил таңһчар 10 фельдшерск пунктс зурһан райодар болн һурвн эмчин амбулаторь Городовиковск района больницд секгдхмн. Эрүл-менд харлһна системин эклц девсңг шинрүллһн түрүн эмчин дөңгиг әмтнд өөрдүлҗ, эмчин болн санитарн нөкдин чинриг, материальн-техническ ул эмнлһнә учрежденьст ясрулҗ, эмчин эрдмчнр дутҗасн төриг хаһлх күцл тәвҗәнә. Мөчн сарин 22-ла 11 часла социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министрин дарук Ольга Маминова болн көдлмшәр теткллһнә зура бүрдәлһнә, көдлмшин туст тогтсн бәәдл шинҗллһнә болн иргчин тоолвр тогталһна әңгин һардач шуд эфир давулхмн. Эн эфир министерствин ВКонтакте социальн халхд давхмн. Эдн профессиональн сурһулин «Демография» немр профессиональн сурһулин келн улсин төсвәр давулгдҗана. Росавиац мөчн сарин 30 күртл Әрәсән 11 аэропортур самолетмуд нисшго бәәдлиг цааранднь давулҗана. Цаг зуур Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдур самолетмуд нисшго. Әрәсән авиакомпаньс нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ зөөх селвг Росавиац өгчәнә. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд хуучн кевәр көдлҗәнә. Әрәсән чемпионатын футболын ЮФО-н болн СКФО-н һурвдгч дивизионд «Уралан» Хасавюртын командыг одҗ диилв. Түрүн таймиг командс хәм төгсәв. Хойрдгч таймд Александр Наставшев 63-гч болн 70-гч минутст йилһрв. Зурһадгч турин хөөн «Уралан» турнирин таблицд тавдгч орм эзлҗәнә.